É como é pessoas. Boas horas, pessoal. Não sei em direto. Não sei se ta txiga só gosi. Fika ta sabe, mas vídeo foi feito em direto, live. Ta spera ma ser un bon transmison. Nhos partisipa nes komentáriu y sobri asuntu ki foi faladu. Nhos dexa nhos opinion. Um, se dura N ka faze live, dura N ka faze direto. N ta spera ma ta kore dretu. Kenha ki sa ta ser primeru a entra li, dexa na komentáriu tanbê pa nu sabe. So nu ta sabe ken ki sta online ku nos si pesoas kumenta. Nton, dja nhos sabe kual é. Nhos é senpri ben-vindu. N ka sabe modi ki kuza sta, xa-m txeka si kualidadi sta boa. Um, alora, spera. Pessoal, mo ki stadu go? Nhos ba ta kumenta na na deskrison sta link la ken ki kre entra na diretu ta entra, nu ten fala, nu sta em diretu, live, exato momento, ok? Nu sta li ku ta kume mangi, you know, mangi. Es fla si som sta dretu, si sta tudu trankuilu. Yo, ten un kuza ki nu ten ki fala pamodi ka sta dretu. Ora ki ka sta dretu e pode ser eradu, o ki sta eradu nu ten ki fala pa fika dretu. Nton, nhos partisipa na komentáriu, kiston é, di undi nhos ata tekla? Kenha ki sa ta ben li na komentáriu primeru pa ben kumenta? Ken ta ser primeru a kumenta? Nhos dexa-m sabe. Di undi bzot ta komentar? Bzot komenta la pa N sabe. Uh, nhos fla si kualidadi di son sta dretu. Oh, nu ten un komentáriu li sin. Raika ta fla son sta dretu. Obrigadu, Raika. Obrigadu pa testa son. Jocelino ta fla Cledi TP for life. Qual é, mano? Tranquilo, mo ki stadu go? Tudu la pa França, calor dja começa ben ki fladu pa la, fin di semana fladu ma sa ta promete em termos de calor. Orlando fla ma som ta ok, ok. Ideia é faze live ku midjor kualidadi possível, uh, nu sa ta programa mesmo. Hoje nu sa ta faze ku kualidadi di computador e e ku câmera di computador, N ka usa num câmera especial, nem nem microfone também, se nhos raporta microfone li ki sa ta faze. Nton nu bai nhos fla kal ki é asuntu di momentu, kuzê ki sa ta faladu más, di undi nhos ta tekla pa nu sabe di undi ki sa ta ben kes pesoas li i mo ki nhos ta atxa di kontiúdus ki nu ten stadu ta traze li na kanal, si nhos ta gosta, nhos opinion. Sima N fla ken ki kre faze konviti pa entra, pode faze, ta uza link ki ta sta na diskrison, nhos ta karega na link na diskrison, dipôs nhos ta konsigi faze entra. Ok? Então nhos sabe qual é. Então, sta na comentários, então começa a começa a continua a ler. Uh, tem maltas de França, aquele dia falou na França. Uh, Juscelino também está na França. E Edmilson está na França. Orlando na Portugal. Olá, Portugal, Portugal. Saudade. Saudade Europas. Anilton, one love. Nha man, que é Anilton Veiga que fala. Olá, por favor, também, Anilton. Nha nome, qual é o? Vou copiar nha nome. Tem Sofia que está na Luxemburgo. Que, tá, que língua que está falando Luxemburgo, pessoal? Quem que sabe falar? Que língua que está falando lá? Tem Lucas que está na praia. Praia, praia, cidade da praia, capital do país. Uhum. Uh, Tavi fla, um foi primeiro te entra, de França. França, e para não falar francês, acho que não tem mais alguém ali de França. Oh, ça va, ça va, ça va, ça va. On va parler français. Alors, uh, Raika ta fla, ka nhos skese di dexa kel like, minis. oh não, pessoal, nhos dexa like. Quem que é inscrito no canal, uh, inscreve, nhos convida outras pessoas, vai vendo? E nhos fla kuzê ki nhos ta atxa di kanal, ken ki kre entra pa nu fala asuntus diversus, nhos pode uza link ki N dexa na diskrison di vídiu, nhos ta karega dipôs nhos ta entra através di email, ta manda un kódigu si kalhar, pode ser ki nau, ki dipôs nhos ta konsigi entra en diretu ku mi li sin, ok? Elvis sta na Fransa, nu tene di Money Lounge, Holanda, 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 Rotterdam, ma dja N txiga di konxe la, dja N konsigi bai, dja N konsigi bai Rotterdam, N konsigi faze tiatru la, N ten familia la, ten tia ki ta sta la. Ya. É verdade, meu. E nu ten pesoa di Irlanda do Norte. Kel-li N ka sabia. Irlanda? Kuzê ki ta faladu na ki língua ki ta faladu la? Inglês? Uau, interesanti. Ten pesoa di Inglaterra. Inglaterra tanbê é un lugar ki N krê ba konxe. Ya, N ta krê ba konxe la. Uhum. Ken sabe na prósimu viaji ki N ta viaja N ta bai pa la. Bruno Veiga fla ami N foi primeru kabuverdianu ta imigra. Bruno, entra na live nton, entra na live através di link ki ta sta na deskrison, bu ben fala di bu speriensia nton di ser primeru kabuverdianu a imigra. Será? Hum, mos kabuverdianu dja dura ta imigra mo. Kabuverdianu dja dura ta viaja na mundu. Pa bu ser primeru, epá! Tenho as dúvidas. Então eu sabe na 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 Não fixa, já põe um link também na, na, na comentário, não sei se você conseguir carrega. Para quem que quer entrar live, para entrar live. Entra na direta através daquele link, da aparece ali, então aceita, ok? C'est ça. On va continuer le commentaire. Anilton Veiga tá falar, praia também é patrão. Bu tem que muda o nome. Muda nha nomi? Nossa, karétimu. Muda nomi ma Di Money fla, ami N gosta di odja más kriolus na YouTube. Ki bon! Mi tanbê N ta krê pa sta más kriolu li na YouTube, pa produzi kontiúdus más na kriolu, pa nu konkista mundu através des plataforma ki ta da-nu es es pusibilidadi, ka si? Nu tene pesoa tanbê di Norte Northern Irlanda, di Irlanda, Adurumani, Adurumani, kel é nomi kauverdianu? Brother, bo é di undi? Di Irlanda, ma bo é kauverdianu ou di ki país? Aduramani. Acho ki ka ten kauverdianu ku kel nomi la. Pessoal, primeru bes. Sandro ta fla ma la na la na undi Irlanda ta faladu inglês. Tene Bruno Veiga, olá Bruno. Tem Alurami ta fla na inglês di North England. England. Nhen Casimiro, olá Bruno. Anilton ta fla, canal sta campeão. Só bons conteúdo mesmo. N ka ta pode entra live pa N fla-u más kuzas pamó N sta na trabadju, mas kontinua. Obrigadu! Merci. Obrigadu pa es komentáriu, ta dexa-nu satisfeitu. Pessoal, senpri ki sta na live tanbe ten posibilidadi di nhos uza super chat, undi ki nhos ta klika na kel boton di sifron, nhos ta konsigi kontribui algun valor pa kanal i kel-la ta djuda-nu na dizenvolve nos projetu di pa zona. Ok? Ma é ken ki pode, ken ki ta atxa ma é meresidu. Di Money ta fla, ami dja N kumesa faze kontiúdu na kriolu. Ah, di Money, bu ten kanal na na YouTube? Nton xa-m odja li kual é di bu kanal. Uhum. Laisse-me voir. YouTube. Ai, ai, dja N kustuma entra na bu kanal. Acho ki N kustuma entra na bu kanal. Uhum. Nice. Nice, mano, fala, da fala na Instagram. Pessoal, quem quer seguir no Instagram, tem de novo Instagram, anitonlevi.cv, ok? Aduramini, guinense. Ah, é nome guinense? Ok. Guinense já ta fala crioulo também parecido com o de nós. Samuel fla, um grande abraço direto de Paris. Deus abençoa sempre. Obrigado, Deus é pai. Inshallah, inshallah. Norberto fla, maneira, maneira, Norberto. Mo que sta? Pessoal, assunto do momento é kal? Kuzê ki sa ta faladu pa nu dibati? Ki assunto ki nhos kre pa nu fala di na live? Ki temática? Pa nhos mas sta convite, ken ki kre entra na live pode sta à vontade pa entra. Entende? Só clica na link. Ok? Na descrição está link, também na comentário está link. Então na publica, então na post. É, mesmo põe nome de. Ok, ok. Nem que estou na copia link de coisa. Dja N kopiaba link di nos amiga la pa kopia. Bzot pode entra live. Kumsa entra live. Ok? Ya, nton ta ben pô-l en distaki tanbe ken ki kre ta odja más rápidu. Uh, alors, undi ki nu staba? Manera di Money ta fla, sin, normal ami ta fala holandês, mas dja es kumesa ta faze, dja N kumesa ta faze na kriolu. E bon. Ma é bon tanbe ten un un linha, ka? Si bo ta fala bu kanal holandês, é ka inteligenti mistura, sa ntende? Talvês alguns sertu vídiu sin, ma mistura talvês pode ka ser interesanti a longu prazu. Youtube ta fika konfuzu, ta fla, what? Pa ken ki N ta da? N ta da pa kriolu? Pa holandês? Abner ta fla, Forsa Nilton, bu ten stadu ta faze bon trabadju i konxe un pokinhu di bu stória. N sabe tamanhu di kurason ku ten forsa i senpri ku pode djuda kes ki sta di bu ladu. Forsa. Kual é, Abner? Kel abrasu, manu. Obrigadu pa insentivu i pa mural, ta bon? Nu tene di Badiu di fora, rapasinhu di Boka Sai, Konbersu Sai. Badiu, entra na live la si ta konsigi. Através di link ki nu dexa la, é pusível entra live. Badiu di fora tanbe ki dja N tivi prazer di konversa ku el na un vídiu ki sta li na kanal. I ya. Nu tene Veiga ta fla, Dipôs ka skese di vizita kanal di Anilton i S ku rasa pura. Rapaz tene bons trabadju. Oh no, tudu algen dipôs pa ba konxe kel trabadju di Anilton la. Uhum, uhum, uhum. Esse pessoal, N ta spera ma nhos sta dretu undi nhos sta. Cabo Verde sta ta faze calor, dja kumesa oji N sai na rua, staba más kenti ki dentu kaza. Sa ntende? Veron dja kumesa ta bati na porta a sériu. Se vre, ladu la fladu ma sta más kenti inda, tipu, N ta kridita po la é tudu dimaziadu, o ki é friu é friu dimás, o ki é kalor é kalor dimás. É manu li, kual é manu? Trankuilu? É modi man, trankil. Manu tanbe ki ta, Manu di Tarrafal ta sta na na Fransa. Pessoal, mi sta li ta kume mangi enkuantu ta fala ku nhos, ok? Badiu di fora, N sta na trabadju li manu, ta fika pa próxima. Ou não manu, sempre. Pessoal, ken ki kre entra live pode uza link na diskrison ou ki sta fixadu ta entra, ta ta konsigi faze pididu pa entra na live pa nu bati papu. N sta kel-li é un sprimentason ki N sta ta faze pa nu ta ben ten alguns alguns konvidadu na live i fala sobri temátikas ki ta envolve kes pesoas, si. Forsa, bon apetit, manda-m mangi. Mos, mangi sta li trankuilu, rapaz ta tra ku presu na mangi, ma nos, sabe, nu ka ta paga pa kes kuza li. Nu ten el, nu ten horta, nu ten loka. Onti por akazu ma faze un trabadju la la Ribeldi, bon, fronta ku mangi mo. Dipôs es aprizenta-m un un horta di nha avó la, N ba noi, ma so mangi, nunka nen ka txiga di bai la go. Kel-li Txapu ki aprizenta-nu go. Txapu bon brother. Nu tene Naty Santos ta fla diretu di Paris, un grandi abrasu pa i kontinua ta fazenu kel trabadju senpri dikadu a kultura di Kabu Verdi. Ami senpri atentu a bu kanal i novidadis. Abrasu. Obrigadu mano, obrigadu pa insentivu. Un grandi abrasu. Ya, é senpri bon. Di modi ta fla, entra live ku nha kriolu kebradu li, kredu. É, di modi, entra, entra nu konbersa un poku, nu sabe kual é, kuse ki sta fladu, bu fala-nu un poku di bu projetu. Ok, ta ser un prazer konversa ku bo. I ka bu ka ten, ka bu ten medu fala kriolu, sa ntende? É normal, ten diferensas i alvês bu ta sta kustumadu na fala otu lingua i é normal kontise isu, ya. Nton nu ka pode ten konstranjimentu na spresa kel ki é di nos, se vre. Ya, pesoal, N sa ta fala nhos di kalor, kalor sa ta faze, veron sa ta aprosima. Y Tarrafal é un di kes pontu na Kabu Verdi más dizejadu óras ki asuntu é veron ô ki asuntu é kalor. Pessoal li ten bela praias, belas praias, pesoas ta kre ben relaxa y ta ben di kes otus lokalidadi ta ben. Ten txeu turista ki ta ben, ten nos txerus maletas ki ta dixi zona en pezu, na épuka di veron. La pa julhu, agostu, pa la. Ya. I N ta spera ma ta ten bons prugrama ki veron ta ten bons animasons i ki ta da bons trankuilidadis tanbe. É kel, é kel. Admilson fla, Rebeldi la nha zona, sodadi. Brother, bo imajina, yo, ami N ka ta intende pamodi ki no ta larga Kau Verdi, no ta ba pa stranjeru. Nha galu dja kumesa ta faze show pamodi el é si. El é patron di zona, bu ta ntende? El fika famozu pa li. Yo, Cabo Verde é midjor kou di mundu pa sta. Nu ten tudu kuza li. Ya, ok. Galu, kual é? Nu ten tudu kuza li. Óras ki nu bai fora, ta fika kel sodadi, ô no? Imajina bo rebeldi, nes épuka li, rebeldi sta verdi, xeiu di mangi, xeiu di fruta, bu ta ntende? I ten koku, ten tudu kes sénas. Ago bu ta fika la, bu ta fika la, é normal bu buska bida, é si, algen ten ki buska bida, bes téra ka ta da, bu ta ntende? I nos, nos kabuverdianu nu ten, nu ten sensia di migra na nos, maiorias. Nton, pur isu pesoas ta prokura otu alternativas di vida i ta dexa pa tras es téra di Morabeza, sima ta fladu, asi. Me i foi senpri ki nu pode volta téra. Carlos fla, galu la dja nu ta pô-l na séu. Na séu ki relaxa, o galu é, mos, imajina, mo ki N ta mata nha galu é úniku patron di zona, dentu kaza, la na kintal. Nu tene uns xis galinha, bu sa ntende? I el ki ta da konta rekadu pa galinhas pode ten pintainhus, nhos ta ntende? Un galinha ta poi ovu, trankuilu, ma sen galu, kel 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 ovu é só pa kume, ka ta ka ta jera otus pintainhus, ta ntende? Pa ten más krias. Ideia é kela, ideia é ten más krias i dizenvolve más. Nton, dexa galu trabadja. Bon, ten uns galinha ki ka ta poi ovu. Dja nu kumesa ta ta sabe des pamodi ta da txeu gastu na na rason i rasons karu, kuza dja ka bira karu nes tera li. I pra já un novidadi pa nhos ki ta kunpanha nha tiatru, dja N sa ta skrebe un novu novu kapítulu di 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 série Prizidenti Ka Sta, ki é série ki ta traze temátikas sosial i kuzas ki ta kontise dia a dia di kauverdianu, forma di ser i star, bu sa ntende? Krónikas familiaris i pulítikus, bu sa ntende? Nton, dja N sa ta kumesa, dja N kumesa ta skrebe i sa ta bai nun ritmu trankuilu, sima ideia ta ta ben, ta ta rijista i i N ta kridita ma ma es anu nu pode dizenvolve kel prujetu li, torna-l en en vídiu i partilha ku nhos na Youtube, komu é bu tudu nu ta faze, Kómiku Sarafal. I nu ta traze alguns temátikas atual, ka? Komu senpri nu ta dibati, nu ta traze na na kel tiatu temátikas kotidianus, asi, i nu ta spera ma ta traze alguns, pa, alguns provokasons, alguns senas asi tanbe pa ki nu pode da nos kontributu pa kuzas midjora. I fogu, e ten ki kuzas ten ki midjora. Si algu ka sta sertu e pode sta eradu. Odja mai! Kel-li é kuzê? Fogueti ki dadu. Pora, ken ki ta kaza? Nes krizi li el ta kazadu? Nau, nhu rispeta sidadon. Kazamentu? Hum. Bo é bon. Kau sta mau. Un festa. Ka nada mau. Kumida di grasa. Si dja dadu fogueti, pamodi festa é pa tudu algen bai. Asi, konviti é sta lansadu. Bom, nhos ki sta entra gosi li, oji nhos ten xansi di entra na live ku mi através di link ki sta na deskrison ou na komentáriu nhos ta kuza. Xama, sa N poi, sa N fla. São, só skrebe li. Ah, ok. Ya. E fla si N tene kumida, ma nu ta vive p'el, nu ta vive p'el. Carlos fla, Mister Anilton, modi ki nhu sta? N sta sempri ta kunpanha bu senas. Forsa la. Abrasu y bon kontinuason. Obrigadu, Carlos. Obrigadu. Kes kumentariu li é sempri bon. Aha. Nu tene Lourenço ta fla boa tardi kuma ku bu sta un forti abrasu di ermon guinensi li na Londres. Pessoal, nu tene alguns pessoas di Guiné, ah? Kel é segundu algen ki oji sta ta kumenta ki é di Guiné. Ya, sta na Londres. Benvindu, benvindu, N ta spera ma nhos sta fixi. Kuma bu sta? Guiné ten un forma di fala kriolu paresidu ku di Kabu Verdi. Isso é bom, bu ntende? Uh, Lourenço, kantu kantu guinense ki ten na mundu? Kantu algen ki ten na Guiné ki é guinense ki izisti na mundu pa nu odja ti undi ki nu pode sa ta konekta através di nos kriolu. Lourenço, txa-m sabe. Will ta fla boas ora, boas horas. Uhum. Boas horas, sim. Hum, hum, hum. Mi manga. Manga, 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 manga. Hum, hum, hum. Hum, hum. Pessoal, N ta spera ma nhos sa ta kurti di nos live. N kria pa nhos falaba di uns tema, ma nhos pode da sujiston di asuntus ki N pode abordaba pa da nha opinion, kuzas ki sa ta kontise, atualidadi, sa ntende? I nhos si nhos kre entra tanbe pa nhos da nhos opinion, é senpri benvindu, até. Xa-m faze un un inketi li un kuza. Pessoal, como é possível nu tene 40 algen em direto? Ainda acho que só 15 like que sta. Nhos baza like, nhos baza like, nhos baza like, nhos baza like. Se ainda bu ka inscrito, inscreve lá, já? É importante pa nos, ora ki nhos sta li ta interaji, ta partilha, sa ntende? Ta faze kria es komunidadi di sertu forma. Ago, i sima N fla nhos, N ka pripara nun asuntu pa traze es live. Nton, óras ki é si, N ta dexa livri pa nhos traze asuntus pa nu dibati, pa nu fala. Ki ki konvidadus ki nhos ta gostaba pa staba na un prugrama, pesoal? Pa N traze li pa kanal, ki konvidadus nhos ta kurti pa nu tene un konversa li na kanal? Nhos dexa na kumentáriu pa N sabe ki asuntus ki nhos ta gostaba pa nu falaba li na kanal, ki ki tipu di kuadru, ki tipu di temátikas ki nhos ta gostaba. N ta gosta sabe kes kes feedback la tanbe. Uhum. Pamodi es kanal li é fetu pa nhos ki ta suporta. I nton é kela, se ka nhos é kenha? Isaac, qual é Isaac? Aua. Carlos fla kel professor pa fala sobre inteligência emocional. Nice, Carlos. Obrigado por sugestão. Você fala de Val. Pessoal, na canal tem um conversa com um senhor que chama Val. É um cabo-verdiano ki studa txeu, tipo, ten txeu konhisimentu na livrus, tanbe di forma di kursu ki e faze, e faze psikolojia, nton dentu di el ta karega muntis matéria ki e pode dizenvolve. Carlos, bon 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 tema. N ta ben N ta ben entra kontatu ku el, N ta propô-l. Ki asuntu más ô sô Carlos ki sta interesadu na da na da na da ideia di asuntus ki pode ser abordadu? Pessoal, ten mil i un asuntus ki nu pode fala, pessoal. Ya. Dimoni fla, mi tanbê N studa psikolojia. Oh, Dimoni, N krê poi entra na nha live oji. Vai lá. Faze, faze es, fazen es, fazen es. Eh, N tene umas kuza li pa kume. Fazen es, fazen es, fazen es prazer, s'il te plaît. Uh, ok, lá na terra faladu ki língua holandês, sa? Ou inglês? Hum. Se tu fala francês, on peut parler français dans en live. Yeah. Isaac fla, sta li i bo, normal na bu trabadju ki bu ta faze. Ah, holandês. Hum. Carlos, xa-m rejista u ki bu fla, pamodi minha mimória tanbê ka ka di elifanti. N tene txeu séna na kabésa, sériu. N pode skese, nton é midjór rejista. Oji, oji é midjór pon Avês ta da uns ideia pesoal, N ka ta rejista óki N ta xinti nunka más e ka ta volta até. I kel-la é ka bon. I alvês é ideias interesanti. Ok, sta registado. Dimani, entra, entra na nos live, Dimani. Qual é? Nós é feio, mas não tá, não tá, não tá fica mais bonito se entra, ok? Entra na nos live. Mendes. Oh, Mendes. É Mendes. Ten un kuza brutu li ta kre entra, ma sa ta fla aparelhu non konekte. Epa. E ten ki sta ta parse. Ok, não. Alô? Alô, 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 what's up? Qual é, qual é, qual é? Tudo na paz? Está na paz, para lá, Maxar. Mori? Ali está um tipo gozo, minha mano. Não, de onde você tá fala? Cidade de praia. De praia? Exatamente. Cusa bruta que é o nome? Yeah, meu nome internet é Cusa Bruto, exatamente. Tá bom, você que você desenvolve na praia, aquele que é bom propósito de vida, que você faz? É, Ah? enfim, dja N termina liseu, gósi, gósi é sigi otu kaminhada, Zé. Da. Nton, kal ki é bu ideia? Kuzê bu krê faze? Exatamente. Kuzê bu krê faze la? Alô, kuza Fogo, brutu. bonito, já tá tranca. Sa ta obi-m? Ya, gosi sa ta gosta. N fla-u, gosi ki eu tirmina liseu, kuzê ku sa ta pensa faze? Gosi é, nha mano, di hoje em dia tem bué de opção na terra li, você. Por isso, só ta djobe kel ki ta más encaixa ku gajo pa N faze. E kuzê ki bu sta más interesa, ku ta atxa ma bu ten más interesi pa el? Nha mano, mi é 5 e como um gajo tá sempre conectado, não recebe informação. Já por isso, manda flow. É, é, é muito coisa. Nka sa nka sa ta obi-u dretu, sa ta korta. Sa ta obi nos konvidadu dretu? Dretu mesmo. Abo é di ki sigi, man? Modi? Alô? Kuza brutu. Alô? Sa ta faze, sa ta faze interferência, sa ta Alô, korta, sa alô, ta... alô. Ah? Espera, sim. Se alguém quer entra, usa link na descrição para entrar, ok? Você é sempre bem-vindo nesse canal. Yeah, sempre bem-vindo, Sam. Muito obrigado. Então, lá para praia, essa calor? Para bem-vinda. Lá para praia, essa calor? Praia, calor é todo dia. Brother, nunca tem Ali calor é sempre, bato. Ah, nunca tem conversa com alguém que termina liceu e ali. É, se manda flow, é que minha conversa é meio... Quando tem conversa um pouco, manda flow. Global, você. Então convive com muita coisa. Então é muita coisa, por isso que eu tô... É uma, mas é tipo tag em cima, é normal. Exatamente, minha mãe. É tipo tag, minha conversa, é só falar assim mesmo. Me é brincalhão, você. Por isso que às vezes não estou usando X gírias meio... Não, tranquilo. Você tem algum talento? Em alguma área? Talento? Talento não pode ter. Agora, se nunca descobrir, não está pode descobrir. Descobre um talento é bom. Quando tu era criança, você podia querer ser a hora que fica grande? Anda queria ser doutor, já. E médico. Então tem que estudar ainda para liceu ainda que é suficiente para aquela, tem que continuar a estudar. Exatamente, mas hoje em dia está mais focado em outras áreas, né? Você quer partilhar conosco? Que área que você está? Não, nunca está em nenhuma área agora, mas só que está job, né? É mais é áreas de tecnologia que mais gosto. Até Yeah, Mas aquela já Pode Inda faze N ka mutu ten serteza inda. Ten N kursus ku pode faze dentru di kel área la. N kursu, sin. Mo ku sa ta atxa situason di país, Cabo, stadu Cabo Verde, situason di país, mo ku ta avalia stadu na nason? Stadu na nason, pá, na nha pontu di vista N ta pensa ma meste midjora sertus kuzas, ya, ta atxa ma inda falta, falta un xis senas pa dizenvolve, inda falta un xis, tene munti prublemas. Ma N ta spera ma, N ta spera no, N ta pensa ma poku a poku ma no ta ba ta, ta ba ta ultrapasa kada bareras ki no ten. Po nos é un country pikinoti, bu sabe? Yeah. Nton pur isu munti senas alvês ka ta ka ta ba pa frenti pamodi kel kel falta di kuza li, bu sabe? Pa bo, kal ki é maior barera ki ten na Cabo Verde? Pa mi, manda fogo, maior barera ki ten na Cabo Verde é ka, nen N ka ta fla ma é falta di rekursus naturais ou whatever, pamodi ten munti país ki ten rekursus, prinsipalmenti na Áfrika li bu ta rekursus ma povu ta sta ta sta ta sta mal bu sabe. Nton pur isu mi na nha vizon un di kes un di kes barera di Kabu Verdi é manda fla guvernus é fala mo e falta di pensamentu es ka ta es ten prigisa di pensa si bu sabe es ka ta pensa mutu lonji. Pa mi tipo tipo na na kampanha ta faladu bunitu ah nu ta fazi nu ta fazi txada nu ta fazi baleia ma ora ki ora ki txiga ora di konkretiza nha mano kel-li é otu sena you know pur isu na nha vizon N ta pensa ma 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 devi trata i povu tanbe dexa di ten ki ta dexa di fanatismu pamo fanatismu di povu ka ta lebanu nun kau nha mano. Si povu kontinua na kel fanatismu di PAICV-MPD li, nunka nu ka ta bai. Nhos ten ki ta troka, nu ten ki ta vota na otus partidu pa nu konxe otu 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 realidadi, bu sabe? Pa nu konxe, pamodi sinau sinau nunka nu ka ta bai. Kel-li, kes dos partidu li dja es guverna, dja es mostra kel ki es pode, kel ki es ta faze. Nu ten ki ta da oportunidadi a otus, na nha vizon, pamo pa un sena pa kuza fika más dinámiku. Pa ta fladu dimokrasia, ma nen povu ka sta aplika dimokrasia sima devi ser, nha mãe. Ya, bon, bon opinion, ma ten un, un propósitu tanbê, ou seja, povu é kulpadu pa tudu isu, ma é mesmu povu tanbê ki pode rezolve kel-la, ou seja, N ta kridita ma na Kabu Verdi ten povus ki é kapaz, ki ta konsigi da volta pur sima na situason menus favorável. Ma, brother, yo, live gosi ta fika más bunitu, pamodi nos é dos feiu ki sta li, ô nen rostu ka ta parse, i entra un prinseza li pa embeleza-nu. Mendes, qual é? Dretu i bo? Sta feliz ku bu prezensa li na nos konbersu. Obrigadu. Então, bo é di Holanda, ka si? Ya. Sim. Na, na Rotterdam? Ya, sim, sim. Kel ya la é. Kel ya é holandês, ma N sa ta prende pa N fla sim. Não, nós também não tá falando, nós crioulos também não tá falando, ya. Ah, ok, então tá bem, então fica mais fácil. Ya, ali nós. Ou não, ou não, coisa bruto. A outra é ya, tchê, ou não? Ali é só ya, ali é só ya. Ya Ah, acima na então. Tucupira. Já fica mais direito para mim. Ya, pô, não, Cabo Verde tem tcheu influência de estrangeiro, então linguisticamente não dá para pega que esse termo tipo ya também de parte de inglês, yes. Yeah. Então, yeah, yeah, yes, yes. Não vai. Ou não. Então, Mendes. Bom, então tem uma presença também na, na YouTube muito forte, assim, como canal. Yeah. Nice. Você desenvolve mais sobre que temáticas? É de É motivasional? É kuzê ki bu ta aborda na bu kanal? Nau, mi na nha kanal ki txoma The Money Lounge N ta gosta di fala sobri di dinheru, modi ki bu ta guarda bu dinheru, modi ki bu ta menti ku bu dinheru pa bu kiria bu rikeza. N kumesa ta fazi vídiu na língua holandês, mas dispôs N fika ta pensa si, nau, kel informason ki mi N sabi N kre partilha ku povus kabuverdianu, nton N bira N ta fazi vídiu más é na língua kriolu. Ah, portanto, bu diversifika bu, bu língua tanbê, ou forma di komunika pa abrange nos, nos komunidadi, ka kriolu. Yeah. E nu sa ta prisiza, pô, edukason finansera é algu ki ka ta mutu faladu na Kabu Verdi, é un asuntu novu ki inda ka inkorpora na nos edukason, na nos forma di, epá, na dibatis ka ten, é poku faladu isu. Oji ki talvês sa ta ben pa moda, ka? Ya, na Holanda tanbê é si, nos holandês nu ka ta mutu fala sobri di nos di nos dinheru, prinsipalmenti prublema finansera, mas na es momentu li ku redi sosial, YouTube, TikTok, Instagram, mutu mas algen sa ta kumesa ta fala sobri di dinheru, trabadja pa dinheru, kuzê ki bu ta faze, ki bu ta dexa di faze pa bu kiria bu rikeza, agora algen sta mas abertu. Uau! Kuza brutu, bo ki dja tirmina liseu, ki bu ka ten ninhun ideia di nigósiu, ah, nton bu ta gostaba di tinha kel tipu di spiriénsia li pa bu sabe mo ku ta invisti ô ki pasu ku ta da pa bu konsigi dinheru ô nau? Ah, kuza brutu. É, com certeza, nha mano, é um, kel-li é uns dika mesmo importanti mesmo, é ka só pa, tipo, pa kualker mesmo algen ki tene vida stável, si un kuza mesmo brabu mesmo pa el, pamodi ta sirvi pa jiri se dinheru, zé. E ta faze popansa, e edukason finanseira em geral, kel-li é un kuza mesmu inpurtanti mesmu ki N ta pensa ma ya, ten valia, ten valor pa sosiedadi, ya. Ya, ya, é senpri bon ten kes tipu di diálugu li i disperta pa kes tipu di temátikas li. Mi pur akazu ta sta senpri ta piskiza i about this, pamó N gosta di di árias ikunómikus tanbe, bu sabe. Nton kes kuza li ta ta disperta-m nha atenson. Nice. Uh, Mónica, bo, bo, bo é formadu dentro di kel área li ou modi? Não, mi é formada como psychologist. Nunca sei o que tá falando na crioulo, mas mi estuda psychology. Yeah, psicologia. A mim estuda psicologia, mas e tem uma parte que tá que tá encontra também com o dinheiro, quando o dinheiro tá fazendo parte de nossa vida, né? O dinheiro tá criando um problema também. Então, ela que vira tá queria mais interessa para aquela área ali. E também sempre me um alguém que tá ki ta manti ku dinheru, N ta gosta di guarda nha dinheru, faze investment ku nha dinheru, kria nha rikeza, mas nunka N ka fala abertu sobri kel kuza li pamodi na Holanda tanbe fala di bu dinheru, kuze ki bu ta faze ku bu dinheru é un kuzi txitxa tabu, nu ka ta mutu fala di isu. Yeah. Bom pessoal, nhos sa ta kunpanha-nu, dja nu entra nun asuntu meiu sériu, ku temátika já uh, ben kompostu pa nos amiga li, Mónica, ki sta li ku nos, ta fala sobri edukason finansera. Uh, é senpri bon ten kes tipu di asuntus li ta, ta ser dibatidu ou ser dialogadu. Ken ki ten alguns kiston pode poi li, kasi nu ta ba ta fala. Uh, bu sabe kes algen li na Cabo Verde ki ta fladu ki ta guarda dinheru? Tipo, ki ta, ki ta fladu txipi. Yeah. É, é um coche negativo. Tipo, é, é olhado como algo negativo. Ah, sério? A nós holandês, nós é chip número 1. Que ela é própria, nossa cultura e nossa maneira, a nós li chip, nós é conhecido para ser chip, né? Yeah. Ah, então aquele termo chip existe lá? Não, nós já não tá falando, na holandês não tá falando gierig, mas e significa chip, nós é chip. Nós ah. holandês, nós é conhecido para ser chip. A nós, por exemplo, hora que não tá a um restaurante, não tá espera, mas não tá divide conta, bobo tá paga bu parte, mim tá paga de meu, assim. Yeah, que é bom. A nós é chip número 1. Abo, kuza bruta, bo ku ba ku bu amigas pa, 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 pa bar, é mori ki, ki, ou pa un restaurante, ken ki ta paga? Bo ku ta sumi tudu ou kada omi ta da di sel? Ah, ta dipende di situason, Zé. Yeah. Ta dipende di situason. Às vezes N pode paga, normal paga nha amigu ou nha amiga. Ma é normal N pagadu tanbe, é normal nu dividi konta. Ami ku mi ka ten kes faronpa ki ta fazedu, ah, omi debe paga tudu konta, ah, kel-li debe paga. Mi, mi si mudjer paga-m, mi si mudjer paga-m, normal nha mãe. Kontra, ou, tipo, por exemplo, si N sai mi ku un amigu, normal, tipo, si el fla-m, ya, nu sa ta sai, nu pode konbina, ya, nu ta dividi konta, normal, é ka, tipo, mi é bastanti normal na nhas rolês, N ka ten mutu izijénsia, mi óra ki N ta sai é so pa N kurti mesmu, toma bentu, relaxa kabésa, ben pa kaza fresku, zé. É, ya, isso é bom. Li, tipo, tem um tempo pode fazer poupança, que assim é. Yeah. Ta fazer poupança, ta gire boa economia, você sabe coisa como que tá receber, mas você tem que ter cuidado. Mora que você tra, se não tem e acho que tem tipo de diálogo que não deve ter, não deve falar para pessoas, epá, começa a criar hábito de ter cuidado e de fazer gerência de melhor forma, sei que tem visto também, ou também você fala sobre isso, né? No canal. Yeah. É que só poupança, como de a mim tá chama poupança tem limite, você sabe, se bobo tá poupa gás, eletricidade, a renda de casa, você mora, você vive muito barato, tem limite, como de, se você passa limite, você fica tá vive na pobreza. A mim, quando que me era estudante, então poupava teu, então mora na casa de minha mãe com minha pai, tinha 26 anos, então trabalha, nunca me se pagava renda, nunca me se pagava luz, com gás, tudo coisa na custa de minha mãe com minha pai, me poupa teu dinheiro. Mas quando que bem queria mais grande, mbira então troca minha ideia sobre de dinheiro, não vez de me poupa dinheiro, mbira tá queria mais trabalhos que tá ganha mais dinheiro, esse que você queria riqueza, como de só poupa dinheiro que tá queria riqueza. A mim também seria que consultoria ali na quesito de ser que tem visto, com a mim, aquela de poupa, de guarda, você entende, de usufruir, tipo, tra o que é o necessário, tipo, de certo modo, mim nunca tenho um plano de negócio em termos de investimento, nunca tenho uma ideia assim, mas que aplica para que tem para crescer também aquele riqueza, aquele que não te guarda, quando você uma conta investe, uma conta aplica para que tenha rendimentos. Tá assim? Yeah. Aquela também tá fala dele que ele também tá fazer, mas só que sim tá fazendo na economia de Holanda, de Europa, de Cabo Verde, já nunca sabe que tipo de empresas que você pode fazer investments. Ali na Holanda não tem uma aplicação na telefone que você faz o investigamento e também na cryptocurrency, e também tá fazendo aquela manca, sabe se que as coisas lá tudo tá tendo na Cabo Verde, nunca sabe. Mas é algo universal, não? Mesmo estando na Cabo Verde, que as oportunidades lá pode, tipo, pode fazer parte ou não, e te limita para território onde a pessoa está. E yeah, tá chama se tem na língua portuguesa, mas não está conseguindo fazer. Bom, tem tinha família na Portugal também que informa de investiga na cryptocurrencies ou na ações, tudo isso está fazendo. Tá chama na Cabo Verde, não está fala bem português, mas não está conseguindo fazer também. É possível. E hoje é um assunto também que é atual, cena de criptomoeda. Pessoas que investem na passado, hoje você está conseguindo ter um retorno, como isso, tem alta. Em alguns casos, só está ser. Bom, nesse momento, ali está baixo. Yeah. Não, só falou, houve um momento que se vê em alta. Yeah, exatamente, tem. Tem momentos que. Foi, também, é aquela, qualquer investimento tem acertos, tem riscos, assim. Tem ganhos. Yeah, tem risco. Você tem que estar tá fazendo só com o dinheiro. Você tem que estar tá fazendo só com o dinheiro que você está falando assim, bom, que ele se perde, vai lá. Que está fazendo mal, nunca está sofrendo fome, nunca está folhado fora da minha casa. Como de, primeira coisa que tem que estar tá fazendo é pagar contas, renda de casa. Depois, se resta algum dinheiro, você está fazendo com aquela, não com o dinheiro que você deve tá paga renda, casa ou comida, não sei o quê. Como ele tem risco, você pode perder aquele dinheiro totalmente. E você tem que estar sabe o que você está na fase, né? Você tem que estar cópia do amigo, você fala, ah, compra aquelas ações ali, ou compra bitcoins, como ele está popular. Não, você tem que estar ter mais sua informação antes de você comprar um tipo de que lá. E, e, e pa entra na kes tipo de negócio lá, kal ki é mínimo exigido? Existe um valor mínimo pa bu konsigi? Não, bu pode ta fazel ku 10 euro, bu pode ta fazel ku 100 euro. Ken ki ten más dinheru ta fazel ku 1000 euro tanbê bu ta pode faze. Pa má bu poi más dinheru, bu ten uh, más uh, rikeza ki bu ta resebe di volta. Mais lucro. Yes, exatamente. Mas, tipo, de igual forma existe, que existem lucros, pode existir perdas, assim? Kuzê? De igual forma que o pode ter lucros, também o pode ter perdas, não? Ya. Como se eu Mas, investi, se eu investi 10 euros, aquele 10 euros, se eu conseguir ter um retorno, ele pode ser perdido ou modo que tá funciona? Não, se bu investiga 10 euro ki bu ki ki kel empresa ou kel cryptocurrency sa ta faze dretu, bu ta kiria 1 euro ou 2 euro. Mas si bo bu poi um, então é kantu ki um, um, mo ki ta fladu na kriolu, 1000 euro, si bo bu poi 1000 euro, bu ganhu é más txeu, é ka 1 euro ku ta ganha, é ka 2, é tantus uh, euro ki bu ta ganha. Yeah. Má tanbê bu ta pode perde, ya, kel go é sertu. Ya, é kela, kela, tudu, tudu é, é provável. Ya. Bom, pessoal, na comentário já fica muro, muro, sim. Só já tem Está interessante mesmo, aquela coisa de criptomoedas, que cena ali, tipo, é uma coisa que não gosta de txeu. Yeah. Ah, eu, eu chega de ouvir falar sobre isso? Yeah, mi bitcoins é um coisa mesmo que não está mesmo ligado, sim. É que Bu nunca ten Bitcoin? Bu ten Não. Bitcoin? Não, nunca tem Bitcoin. É que nunca tem, nunca tem um investimento na criptomoedas, só que Ah. tipo, não tem, não tá, não tá sempre tá ligado na, na news que tá saindo de, de, de criptomoeda. Mas Bitcoin hoje em dia está baixo. Yeah, está baixo, mas para quem que compra na princípio, se me ainda que que diz tipo moria sube teu, uh, se bu compara com o princípio. Bitcoin, sei lá, tipo, na, na coronavírus que deu um salto mesmo gigante. Exatamente. Se bu comprava antes de 2020, tinha bu teni bu ganho. Yeah. Imagina se bu compra Bitcoin 10 anos atrás, bu compra para 1 euro. Agora se ele pode ter um valor de 25 mil euros. Tina bu tá ganha nele. Mas para quem que compra, por exemplo, ontem, já que ainda que fazer teu ganho. Que louco. Nice, nice. Mas João ali, um, alguém que está na zona, Mendes, ele fala de Holanda para tudo compatriotas. Um grande abraço. Não tem nenhum holandês com nós, ah? Isso é bom. Não tem You Can Record também, que tem um projeto ali na YouTube. You Can Então, Record. um bom live, está a ser claro e importante. Abraço. E a temática do tipo é sempre bom de fala. Pessoal, live está livre, quem quiser entra para bate-papo, também trazer assuntos diversos, está ali. Não se fala sobre um assunto de educação financeira e outros. Como o nosso convidado ali é um expert no assunto, modesta parte. Não tem Mônica, que está fala diretamente de Holanda, uma comunidade que tem cheio cabo-verdianos. Você falar no canto cabo-verdiano que estão para lá? Nunca sabe, mais de um monte, um monte. Tipo, é que sou na Rotterdam que não está vive, ah, não está morando na Zaandam, Amsterdam. A nossa é grande comunidade ali. A mim bem para Rotterdam me apaixona com pessoas de lá, pessoas tipo, muito amigável, muito acolhedores, sabe? Sabe? Eles recebem, sabe, quando se vê lá e gosta de forma de ser cabo-verdianos na Holanda. Tá bem, obrigada. Yeah. Não tem também na live conosco Cusa Bruto, que está falando diretamente de praia. Eu também termina de fazer serviço. Esse é indeciso de coisa que está fazendo, que projeto profissional que está seguindo. Mas agora, a essa altura, terminando o liceu, para você ter noção é, para tapar, não, você vai fazer lá liceu, é, para ter cuidado. Aí você fica eu não tenho esse déficit. Eu sei se você acompanha, Mônica, pessoas na Cabo Verde. Ten un sertu défisi en termus di na aprendizadu, kuzê ki bu ta ben ser é txeu tardiu. Alvês minis ta tirmina liseu dipôs di 10 anu di studu, pratikamenti, mas ta fika indisizu na kuzê ki es ta ser, na kuzê ki es ta ba faze profisionalmenti. Na Europa, N ta kridita ma muitu sedu minis dja ten un prujetu profisional ki es ta ba ta ser akunpanhadu i ba ta aprimora, é ka si? Ya, pamodi li na Europa tanbê vive sen algun tipu di diploma é más difísil. É más difísil pa undi ki bu bai, bu ka ta ligadu, bu ka ta tomadu na trabadju. Ali dja bu ta prisiza más di ten un profeson. Dja algen, óra ki sai di liseu, es ta toma másimal un anu di pauza pa es pensa kuzê ki es krê faze na ses vida, ki tipu di trabadju, dispôs es ta kontinua. I li tanbê N atxa ma ten mutu más posibilidadis di i mutu más skólias. Kel é verdadi, ten ten txeu ofertas, ten txeu ofertas i mutu sedu bu ta konsigi ser akunpanhadu, entra nun nun formason. Isu isu é grandi, di grandeza enormi. Ya, i tanbê N ta atxa tanbê me otora é é prubléma di dinheru tanbê, pamodi pa bu ba studa bu ten ki ta paga skóla, ne? Otora nen é ka ses skólia ma es ka krê ba skóla nau, otora é prubléma di di dinheru ki ta pô-s ka ba studa. I li na Holanda bu ten más apoiu di guvérnu di ba studa. Ali ten algen ki ta studa 10 anu ma ti inda ka tra diploma. E ta e ta studa un, dispôs e ta studa kel-la, dispôs e ta studa kel-la. Ma es ka ta tirmina tudu, é ka tudu ki ta tirmina, mas es es ta toma spiriénsa. É, kel-la é sénpri bon, inportanti, forma, ka sima é ka Ya. Na Kau Verdi N ta atxa ma é más difísil. Ma mi, tipo, mi na nha kazu, tipo, é é ti kiston ki mi N ta identifika ku munti kuzas, eh. Ah. N ta identifika ku munti profison, tipo, N gosta di faze munti kuza, so ki, prontu, N ten ki ta skodje un. I kila ki é más un poku xatu, ma, tipo, provavelmenti, prontu, N ta skodje ja. Di kualker manera, N ta skodje kel ki N ta identifika ku el, pamodi, ya, sen, sen skul, sen forma, N ka ta fika sertu. Ya, bu ten ki skodje ou un otu, ou nton bu ser un empreendedor dentu di un ária, bu empreende. N ka sei si la nhos ten kel kultura la tanbe di empreende. Ya, txeu, pamodi ser empreendedor ta kria rikeza más faxi di ki tra un profeson, eh? Ya. Ya, ta kria más faxi, mas é pa bu ten kabesa pa bu faze isu. Ya, kela, ten ki sabe jiri, bu ten ki sabe, formason é senpri bon, ten un kursu dentu di un ária i bu dizenvolve di forma indipendenti, bu invisti na bo primeru, asi so dipôs bu ta ben ten bons frutu. Nu tene João, ki sta na Holanda djuntu ku bo, el ta fla ma ten serka di 20 mil i tal kauverdianu. Anos é un monti. Ami na nha sidadi, Tarrafal, nu ten serka di 20 mil en termos populasional, 20 mil pesoas li Tarrafal. Uau! Nton, ten prátiku, nu ten, nu ten mesmu kauverdianu la na Holanda ku na nha sidadi li na, na Kabu Verdi. N kustuma, N kustuma obi argen ta fla ma na fora di Kabu Verdi ta mora mutu más kabuverdianu ki na Kabu Verdi mesmu. Ya, ya, É verdadi. Nos kabuverdianu nu sta, nu sta na mundu, nu sta na tudu. Modi ki é vida di, di kabuverdianu já la na, na Holanda? Modi ki é, ki é vida di un kabuverdianu la? Ei, inda oxi N faze un vídiu di kel-li ki N dja N karega na nha YouTube. Vida, N ta atxa ma vida na Holanda ma é bon. N ta gosta, N sta filís, N sta ku vida ku saúdi, N ta atxa ma é dretu. Ta atxa ma, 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 ma kabuverdianus é ben akolhidu na, la na Holanda? Ya, ya, nu ta, nu ta, nu ta kustuma faxi, prinsipalmenti kes ki, ki ben ku más idadi ta adapta faxi. Ben, pesoal, nton dja nhos sabe, dipôs di des live nhos pode pasa na kanal di Money Lounge. The Money Lounge. The Money Lounge. The Money Lounge. The Money Lounge na YouTube. Uh, o último vídeo fala sobre custo de vida e vida na Holanda. Esse? Ya, kusta da vida na Holanda, pamodi txeu minis na Cabo Verde, ora ki N ba féria, es ta kre obi N ta fla vida na Holanda é modi, N ta splika-s, ma N disidi faze un vídiu ki N ta mostra izatamenti nos manera di vive é modi, ma tanbe kantu ki ta kusta-nu pa nu vive li, pamodi e ta kusta un bokadu. Bu sabe, N ten, N ten un ideia di faze un vídiu similhanti, konparativu tanbe ku Europas i undi ki sta otus kabuverdianus, sobri kustu di vida na Kabu Verdi, pa tenta konpara, tipu, alguns produtu, pur izénplu, kel produtu li, kantu ki é na Kabu Verdi, kantu ki é na Holanda, kantu ki é na kes país. E ta da un bon vídiu, pamodi nu ta odja nu ta konsigi konpara vida na Kabu Verdi i na li, pamodi txeu minis ten un iluzon ma na Holanda tudu kuza é más fásil. Pode ser, ma tanbê é mutu más karu. Kantu ki é un kilu di arroz? Si kalhar nu ka ta kunpra un kilu di arroz, ta kunpra arroz pa más saku, saku más grandi. Ya, nu ta kunpra arroz grandi saku. Mas na kel vídiu ki N faze li, N ta mostra produtus na supermerkadu, un masan, pur izénplu, Zé Kantu, un saku di batata, un bolaxinha, keju, pon, tudu bu ta odja nos presu gósi li é kantu. Pamodi nos presu na Holanda, N ta atxa ma na Kau Verdi tanbê é si, tudu kuza subi dispôs di kel géra na Ukraína. Gazulina é más karu, kumida é más karu, eletrisidadi é más karu, mesmu tudu kuza dja subi, menus nos saláriu. Dexa-m fla un kuza. Ami gosi ki N ben di loja, N ben di loja gosi li, N entra loja pa N ba kunpra kuza pa N txiga kaza pa N faze spageti, ten ki fla-u, nen ka da-m tan raiba N ka kunpra. Un bes, tinha un lata di atun ki éra 500 skudu, ki é grandi, oji sta 800 i tal. Na Holanda é si. N fla, Por isso... Anhos sta dodu? Abo, pamodi tudu kel subida li, kuzê ki kontise? E kel kumpia ta fika igual. Na Holanda es pega, es odja na supermerkadu ma un ka sta so más karu, mas es parti metadi di kes produtus na sakinhus. Bu ta paga más karu pa más menus. É sima li, li, li pexu, pe, presu di pon na alguns lugar subi, ma na otu lugar ki ka subi, pon ki dixi, tipu, tamanhu di pon ki dixi. Exatamente! Na Holanda tanbe si ki sa ta fazedu, pur isu ki na nha YouTube kanal N ta fala di ka bu ka bu konsentra so na popa bu dinheru pamodi bu ta kai na pobreza. Nu sta na un momentu ki nu ten ki ta buska más manera di faze dinheru pamodi kel dinheru ki nu sa ta faze, pur izénplu, so na un trabadju ka sa ta txiga. Ka sa ta txiga, bu ta ba ta popa, ma popa ka sa ta da nun rezultadu, pamodi si mi un algen ki é txipi, N ta kunpra so kuza baratu, dia ki N ba loja, N ta odja ma presu dja subi, N ka ten nada di faze di dixi presu, dja N ten ki ta buska otu manera di ganha más dinheru pa N vive, ne? Ya, é verdadi. Ami dja N ta konsentra más na kria más rikéza di otu manera, popa dja N ka sta popa más, pamodi ka sta popa nada. I kal ki é otus fórma di kria rikéza na mundu atual, pa bo, na bu opinion? Faze un inpresa, pamodi kel-la dja bu ta subi bu dinheru, pamodi bo si bo bu ta trabadja na un stadu, pur izénplu, bu saláriu, mo ki ta fladu na kriolu, e ten limiti. E ten limiti. Bu ora ki bu ta trabadja na un skola komu prufesora, bu ta trabadja, pur izemplu, 40 oras pur simana, ka simé? Bu ka ta trabadja más di ki kela. Nton, tanbe bu ka ta ganha más di ki kela. I nen si bu trabadja más oras di ki kela, oras pur dia é limitadu. Nu ten 24 ora pur dia. Pur izénplu, si bo bu ta trabadja 24 óra, bu ka ta deta, bu ka ta kume, bu ka ta mixa, bu ka ta koka, é 24 óra di saláriu ki bo bu ta pode dadu. Ka simé? Nton, trabadja na un stadu ô na un kualker lugar ki bu ta pagadu pur óra é limitadu. Má bo, si bu ten bu inpreza, bu ta kria bu rikéza ilimitadu. Bu ta pode faze un tipu di inpreza ki bu ta bende produtus, pur izénplu, dijital, 24 seti. Bo bu ta durmi, bu inpreza ta ba ta faze dinheru. Si bo, pur izénplu, bu ta faze un produtu dijital ki milhon algen kunpra-l, pur izénplu, Mark Zuckerberg di Facebook, ael e faze munti dinheru ku kel Facebook ki no nu ta uza. E essa Aí ele ka continua ten ta faze. salário ka ten limite. Má si bo bu ta trabadja na un na un na un stadu, na un loja, não sei quê, bu saláriu é limitadu, é limitadu di kel óra ki bo bu ta faze. Saláriu sa ta ser limitadu, mas dispeza sa ta kresce. Ale presu di produtu oji sta más Exatamente, txeu, mas saláriu kontinua mesmu. Kustu di exatamente. vida sta más karu, mas kel ki bu ta resebe sta más, sta kel mé. Ya. Ya. Asi bu ka ta kria rikeza. Pamá bu popa, bu ka sta kria rikeza. Bu sabe, na Kabu Verdi kuzê ki ta kontise, ki na Holanda pode ka ta kontise. Li nu ta vive ta ta debe, tipu ta fia, ta bai na loja, ta fla Ah, ta ya. bai na loja pa fia-l kel-li, fla-m saku di aros, fia-m kel-li, fia-m kel-la, fin di mês N ta paga-u. Tudu ténpu ta kontinua ta ser si, na Bu ta maioria di kria kazu. dívida. Ya. Na Holanda tanbê ten, é ka na tudu loja, má pur izénplu, si bo bu ba kunpra un mákina di bati ki bu ka tene dinheru di di paga-l kel óra, bu ta paga-l pur mês. Má li na Holanda ten un kuza, si bu fadja un mês bu ka paga, dôs, três, bu ta kria grandi prubléma pamodi es ta buska-u, es ta da-u multa ô na un kazu más piór es ta pode tra-u fóra di bu kaza pamodi bu ka sta paga bu dívida. Ramos fla na Holanda é manxe lomba na katxupa. Txeu. Uh, Aga sa fla cerca de 1 milhão de cabo-verdianos ta vive fora de Cabo Verde. Txeu. Uau, que da, imagina se não ba de volta tudo, ka ten num lugar na Cabo da. Era, era nice. Não ta povo Santa Luzia. Não ta, li, ainda tem muitos terrenos ali que ainda está vazio que pode fazer casa. Ta, ma dja natur ta, natureza ta straga tudo. Se não queria só casa. Uh, qual que é o salário mínimo na, na, na Holanda? Ah, sobre que ele tá fala na minha vídeo também, é mil, 1.700 e tal euro. Salário mínimo. Yeah, salário mínimo. Yeah. 1.700 euro. 1.700 e tal. Na Cabo Verde, acho que está 3 mil escudo, ok? Último. 3 mil escudo é 1.300 euro? Aham. Uh -huh. Não, 130 euro. 130? Yeah. Oh, nem, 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 que ele é. Yeah, não, não, que ele na Holanda que te compra nem um sapato. não. A mim pensa 1.300. Não, que ele, é, que ele é pouco mesmo, pouco, pouco. É, pessoal, nós que está em outro país, nós falamos nosso país e salário mínimo daquele país que nós está, na Portugal, na França, na América, Luxemburgo, aqueles outros países que te acompanhavam na direto, nós deixa lá país e salário mínimo, ok? Já não tem na na Holanda é 1.700, na Cabo Verde 130 euros. A sério, você trabalha um mês e aquela que você dá salário? Salário mínimo, mínimo. Uau! Nunca sabia aquela, nunca sabia me era tão baixo. Mas também pode ser que vida na Cabo Verde te custa mais menos do que ali também, é? Por isso não Ué, está é, ganhando é, mais. isso não. É Yeah. que você compara agora ali, Mendes. Já não sabe Yeah. salário. Ah, em termos de educação, para universidade, é quanto te custa? Por ano, dentro de 2 mil euros para estudar um ano. Um ano? Durante Yeah. um ano, 2 mil euros. Yeah, para lá. Isto é, é, este tem um monte de regulamento. Se você tá estuda na universidade, que você tem 30 anos a mais, já você paga muito mais teu. Se você tinha um diploma que você queria fazer mais um curso, você paga muito mais teu. Ah, é? É. Se primeira vez, então tem melhor preço. Yeah. Yeah. Se você é novo e é a primeira vez, você tem mais bom preço. Ok, então anual é 2 mil euros. 2 mil euros, yeah. Então, dá para fazer uma estimativa aqui mensal na Cabo Verde pode ser entre 10, 15, tem alguns outros universidades que cobram 18 mil escudos, que é, também, mensalmente varia de 10, de, mil, de 100 euros a 200 euros mensal. Então, fazer na 15 euros, mas vai ser 150, mas 150 vezes 12. 150 vezes 12, ok? Terá mil, terá 180, não, para, que matemática são uma versão. Uh, 15 mil vezes 12 kantu ki ta da? 15 mil escudo mensal, se é, se é mensal, 15 mil escudo vezes 12. Ta pasa 1000 euro. Não, é ta da 180 conto. É ta da, é ta da, é ta da quase 2 mil euro também. É pa isso, Ah, quase igual. ok. Então sta igual. Yeah, educação sta igual, 2 mil euro anual, anual. Yeah. Ok. Ah, dja nu tene preço di Alimanha. Alimanha, salário mínimo é 12 mil euro pa la. Na América, alguns estado é 11 11.50 dólar pa hum? 11.50 pa 12 dólar. Kel é modi? Pa 15 dólar. Kel é, kel é, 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 Dallas. ah, 10, 10 dólar, acho que é Dallas. Dólares Oh, pa, pa hora, dólares pa hora. oh, por hora. Por hora está Por ganhando hora dja cerca ka de sabe. 10 Na euros. Holanda ta dipende di bu, di bu profissão. Ok. Mas licença mais certo, é 15 mil, 15 mil, 15, 15 dólares por hora. Essa será a hora, mensal, pessoal. Nós põe preço mensal, mensalidade. Ok, então educação, so, so entendo, entendo um paradigma. Salário mínimo é extremamente diferente, mas em termos de custo de educação, são quase equivalente. É por isso que não tem aquele problema que eu falei aquela hora. É um problema ali sim. Já não começa a ter entrar no problema, pô, é um custo de vida de nós nunca está tão favorável. Ela estuda deve ser só para rico. Um casa assim normal, familiar, é, canto, renda. Na Holanda, a maior parte de rendas de casa, um é depende de metragem quadrado, que assim é tipo de casa. Um casa mais velho é mais barato do que casa nova, que tem aquecedor, que tem janela preparada para tempo frio. Mas a maior parte, 700 e tal euro. A partir de 700 e tal euro, porque está dado apoio de Estado. Se bobo tem um salário mínimo que renda um casa até 700 e tal euro, está dado um apoio para o paga que renda. Uhum. Ah, se botar, se casa é mais barato para durar a dar apoio. Yeah. Se o salário é baixo também. Ah, ok. Se o salário, se o, se o salário é salário mínimo, dar apoio ou mais? Yeah, vou dar o apoio. Mas 700 euros. Yeah, e dentro se uh, uh, renda normal que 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 bota hoje a maior parte na Holanda é dentro de 700 e tal euro, bota tem um casa com dois quartos, cozinha, sala visita. Mas se você renda um quartinho, claro que, que ela é mais barato, mas também você tem tudo condição, você tem que estar parte de casa de banho com outro alguém que está mora lá, você tem que estar parte de cozinha com outro alguém que está mora lá. Yeah, Yeah, se você quer um casa baratinho, é um casa, yeah, é que é muito bom. Yeah, na Cabo Verde igual, depende também de, de localidade. Tipo, Yeah, cidade da praia, também. cidade da praia pode ter mais caro. Ilhas, Yeah. tem ilhas que é turista também que é mais caro. So, Yeah. Na Holanda também sim. Na Yeah. cidade, como Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Den Haag, é mais caro. Mas a hora que você sai de cidade, é mais barato. Mas também você fica mais fora de que tudo custa, assim. Yeah, também tem mais despesa no transporte, para se for ir para lá. Yeah. Yeah. Nice. Yeah, então, preço ali varia também. Ali, pode falar um casa que lá é 700 euros, ali pode ser uh, 150 euros, dependendo do lugar, Yeah. pode vai ter 200 euros, 300 euros, dependendo de, de cidade, de lugar. Yeah. que você- Na Holanda também sim. Cidade sempre é mais caro. Yeah. Então, já, na, na requisito de renda, Cabo Verde tá paga mais, é mais barato. Muito mais barato. Mas também, nosso tipo casa é diferente. A nossa casa não tem janela, mesmo três vidros na janela, por modo de tempo de frio, para proteger. Nossa casa tem aquecedor, mas também tem aquecedor dentro de chão. Como a maior parte de mês na Holanda é frio. Ano nu ten isolasi na paredi, é un tipu di manta dentu di paredi pa guarda temperatura dentu di kaza pa fika kenti. Anos kaza é, é fazedu diferenti. Nu ten tubu di agu dentu di kaza, nu ten tubu di gás, tubu di eletrisidadi, un é otu, é diferenti. Ya, la, la é kusta. Se calhar por kes motivu la kaza é sta más ben ekipadu. Ya. E Não é tanbê normal. li ten prédiu altu, ku levador, algen ki ta linpa bu, bu kazas di pa fora, as kaxa skada, kela tudu ta, ta, bu ta paga-l na renda. E suguru tanbê, bu ta paga un suguru di vidru ô di lus. Ya, tudu ta, es ta poi na renda, pur, pur isu ki li nos renda é más karu. Agora un pergunta dentu di asuntu ki Ramos dexa fla si pa pergunta-u si na Holanda ten moskitu. Sim, ten moskitu sim. Na tempu kalor ten moskitu ki ta morde runhu propi. Moskitu sempri e ta kiria na lugar ki ten agu suju paradu. Ali tanbe ten. Ya, la ten txeu agua. Ya. João ki ta sta la pa bu zona, pa ladu Holanda, e fla ma saláriu mínimu é kel ku fla la, ta bai pa 1630 tal, pa la. Ya, kel, ya, 1600, 1700 pa la. E ta troka pur anu tanbe, ha. Ok. Bon, nu bai pa, bu sta fala li sin na rikizitu di ma ten txeu, txeu presu o, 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 o sena ku ta paga ki ta ben dentu di kes, por exemplo, di eletrisidadi Yeah, ou na di agua, abes é djuntu ou modi? Não, na Holanda, si bu ta renda un kaza, bu ta paga renda di kaza. Dentu kel kaza bu ta uza di lus. I nos li na, na nha vida un mostra ma no nu ta gasta mesmu txeu eletrisidadi. Tudu kuza di nos kuazi é eletroniku. Bu ta gasta txeu lus, kel bu ta paga a parti. Bu ta paga pa internet, bu ta paga pa kintura, kisidor, bu ta paga suguransa, impostu, taxas, ya, bu ta paga, anos nu ta fulha nos saku lixu na kontentor na rua, ma bu ten ki ta paga kel munisípiu ki ta ben toma kel kontena, ki ta dispixa, ki ta linpa bu strada, ki ta konpu bu strada. Ali nu ten txeu kuza ki nu ta paga. É poesia. Pessoal, sima nhos raporta, kuza di paga é txeu, ladu la. E nton é normal kes kes rekizitus ki bu ten tanbe pamodi kustu di vida ta dipende tanbe di di ofertas, bon, siguransa, tudu kela ten Ya. ten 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 kes kiston la ki ta sta inkluidu na kes dispeza, na kes paga. Pur izénplu, li na Kabu Verdi, eletrisidadi ó ku ta paga, tanbe ten un taxa la di kes ta fla di komunikason, pur izénplu, di tilivizon, ku ta odja kanais, kes kanais abertu ku ta odja, ku ta paga. Na di agu ta sta taxa di saneamentu, saneamentu. Ya. Anos tudu kuza ten taxa. Abo te si mi N kre da un prezenti di 2000 euro, N ten ki ta paga un taxa. Abo si vir kazu bu mai ku bu pai mori, es dexau un, mo ki ta fladu na Kau Verdi, erdansa di txeu dinheru, bu ten ki ta paga taxa. Abo si bu ganha dinheru na kasinu ki ia pasa un sertus limiti, bu ten ki ta paga taxa. Si bu ten dinheru na banku ki bo bu guarda pamodi bo é txipi o no se ke, ki ia pasa un sertus limiti, bu ten ki ta paga taxa. A sériu? A sériu. Ya, bu pamodi li ta fladu ken ki é riku, ken ki ten más dinheru ten ki ta paga más taxa pa djuda guvernu, ya, sustenta nos manera di vive li más txeu. Ok, ma nton bu ten ki ten fogu. Es ta Ali kobra kuazi nu ta, nu ta paga tudu kuza taxa. Tudu kuza ki bu ta paga ten taxa. Te kumida na loja ten un parti ki é taxa. Abo si bu ta fuma sigaru bu ta paga más taxa, álkua tanbe ten txeu taxa. Ya, pesoal, nton dja nu sabe kel-la, dja nu kumesa ta sabe. En termus di, di, di internet i telekomunikason, kal ki é kustu pa ten? Ya, kel Mensalmente, ta si. dipende di kantu ten internet ki é lentu, ten internet ki é rápidu, ma kualidadi di internet Holanda é mesmu asi. Ma tanbe nu ta paga más txeu, mas nu ten wifi sen, mo ki ta fladu, sen korda nel. Dra, wifi é, bu Wifi, ka meste liga nun kuza nel. wireless, ya. Ya, ali nu ten bon internet. Ami N ta paga pur mês dentu si 50 pa 70 euro pa internet ki é mesmu rápidu. Bu ta odja firmi nel sen prublema, sen atrazu. Ya, kel-la é pa kaza, né? Ya, kel-la é pa kaza. Na nha telemóvel N ten tanbê internet ki N ta paga dentu si 24 euro pur mês, kel é di fala, di internet, tudu inkluídu no el, Spotify. Ya, nice. É ilimitadu tanbê ô ten limiti? Uh, di meu ten limiti, mas pa man uza N ka sta pasa ki limiti. Limiti é altu. Pa man uza N ka sta pasa ki limiti. Anos, anos é 5 euro. Ki limiti é pa N djobe firmi 24 ora. Anos é 5 euro, 5 euro ki nu ta bai pa nu ativa un pakoti ki ta da-nu posibilidadi di fala pa tudu númerus dentu di kel redi duranti kel mes. So ki es ta da-nu di limiti di mega, 5000 mega pa pa kel 5 euro ki nu ta nu ta paga pa el. Ya, N sabe ma ten limiti pamodi ora ki N ta fala ku nha família na WhatsApp N ta manda-s un mensaji, kredu, ta ten un simana des konsa responde, N ta fla si debe ser es mega ya kaba. Ya, nton dja nu é ma en termus di komunikason nu sta kuazi, tipo, pa velosidadi di internet ki nhos ten é midjor. Pur izénplu, nos kel mésmu internet pa nu ten dentu di kaza di forma ilimitadu, el ta bai di un valor di 60 euro a más. Ah, ya. Pa, pa nu ten, i aves nen ka kel mésmu velosidadi, só é un velosidadi Ya. talvez ménus ki kel ki nhos ta paga 50 euro pa usufrui la. Ya. Nton, es sta kuazi ekivalenti, má se, se xera. Ami N ta atxa ma sta karu. Ya, nos li tanbe, klaru ki nos, pa nos nu ta atxa ma es sta karu, má é un kuza ki no nu ta presiza, prinsipalmenti na mundu di gósi, tudu kuza é via internet gósi li, nen nu ka ta manda kunpanheru karta, é via WhatsApp, via Messenger, ya, kel-la dja é un kuza, é un nesesidadi. Mora mi Ya, ta di fla sin internet, pô, ya, trabadja é na internet, manda Ya. mensajen é na internet, manda fotus, ya, é un nesesidadi, é sima água, bu ta meste. Não, já, é, sima, sima bu fla, hoje txeu trabadju, txeu pessoas ta ten konta oportunidadi di trabadju na internet. Exatamente. Então, e ta, e ta kaba pa ser un, un, un nesesidadi ki bu ten ki paga pa el i pa bu usufruir di oportunidadis ki la bu ta enkontra. Ya. Ya, isso, isso já é. Então, un kilu di arroz bu ka sa fla é kantu? Un kilu di arroz ta dipende ki tipu di arroz, pamodi li ten un monti tipu di arroz, arroz branku, arroz kebradu, arroz kunpridu, ten un monti tipu di arroz. Óleo, óleo subi la tanbê? É, é bo, óleo subi, kaba go. Algen Ah, bira é? ta briga óleo na loja, kaba, kaba, kaba. Es poi limiti ma bu ta pode kunpra só un pur pesoa. Óleo kaba. Ya, Pa ser man. ma kel kuza la é internasional. Ten zona xiki pa la nton, na Holanda? Ya, ten zona mesmu xiki, klaru. Pa tudu país, na Kabu Verdi tanbe ten zona ki ta mora so riku, ali tanbe ten, klaru. Bom, ami Ten sta na zona di zona pobri. Nau, ali é, é sima na Kau Verdi, ali ten zonas ki ta mora más pobri, ten bairus ki ta mora argen más riku. Klaru, pa tudu mundu ten kela. Ya. Ali un kilu di arroz, el também ta varia di, di, di kualidadi di marka di arroz. Ten, ma na Ya. mínimo, na mínimo pode ser 100, 1 euro, 1 euro, un, un kilu di arroz. Ya, mi arroz dja N ka sabe fla di kilu pamodi no nu ta kunpra un saku grandi. Nton, Ki óleo, bu ka sta fla, ami, óleo, acho ki bai 300 e tal, 300 e tal, 300 escudos, 3 euro. Ah, li pasa 5 euro. Un litro? Un litru di óleo. Sim, pode ser. É caro, ali subi preço. Nossa. Alright. Un litru di óleo, 5 euro. Bom, se kre un dia N ta, N ta tra foto N ta manda-u. Ei, minis, nhos sta, nu tene 40 i tal algen live, nhos fla-m li kantu ki sta un litru di óliu la na nhos sidadi i di ki sidadi ki nhos ta fala. Favor, pa nu atualiza. Eu, si, ali, pa koinsidênsia, un, na kel simana ki sta ben subiba, antis nen ka sabia, N bai pa loja, N kunpra óliu 5 litru, ah, staba ke, 300 i tal, o ke. Ah, dipôs, bri, oi na notisiáriu ma óliu ia subi. Subi. Bai loja. N atxa 500, 500 i tal, kuazi 600. Fla, kuzê? Bu tive sorti. Fogo. A Na sério. tempu di korona li tanbê tinha un períodu ki papel di tualeti kaba. Ya, ya, na tempu korona la Portugal tanbê, na otus país ta odja txeu pesoas ta bai más pa papel di tualeti. Ya. Ali, uh, ali no dja kumesa ten valores di óleo, preço di óleo. Li na 6 LP ta dólar. fla 6 dólar, acho que na América, 6 dólar. Un litro di óleo, 6 dólar na América. Kel-la é litru di oru. Ben, é ka sta tão mal di nhos, la nhos sta 5 euro, e kel-la mi é quase. Ramos ta fla 1,50. Kel é único, Ramos, pa nu bai pa na kumpra. N ta paga pasagem na kumpra. Na, certo. Uh, Isaac ta fla li na Marselha, Marselha lá pa França. Yeah. Ta fla ma é 3 euro, 3 euro, un litro. Mas li tanbê ten várias marka di óliu tanbê, eh. Ten kes más baratu, ten kes óliu ki ki ten bon kualidadi, kel é más karu. Ah, ok. 1 euro e 50 é na, é na Berlim. Na Germany. Yeah. Será, deve ser essa produzir óleo para lá, não sei. É normal. É, pa panha karu pa ba Germany, la gasolina tanbê é más baratu. Yeah. Bom, pessoal, nhos ki sta ta entra gosi li na nha ladu sta Monique Mendes, el é dona di projetu The Money Lounge na YouTube, el ten un kanal, el ta fala más holandês, mas el ten uns vídeos ki el sa ta faze pa públiku kauverdianus na kriolu. Nton, últimu vídeo ki el lansa resenti oji, justamenti el faze-l na kriolu. Nton, The Money Lounge, nhos ta pasa na kel kanal dipôs, nhos ba kunpanha se trabadju i nhos oia kel vídeo, ta bon? Nhos faze-l di prazer tanbê i pamodi vídeo ki el ta faze el ten txeu inpurtánsia pa nhos ki staba li désdi kel óra sabe ma dja nu fala di asuntus relasionadu ku idukason finansera, poupansa, investimentus, alguns asi, não tão aprofundadu, ma di forma suavi, ka? I N ta gosta txeu di bu partisipason, modi ki N ta kre pa nu ten más otu oportunidadi di dizenvolve temas du tipu i pamodi é motivanti i tanbe ta djuda kon ki pesoas pensa na kes temátika li sabe modi ki es ta atua, ka? Gosi nu sta ta fala di kustu di vida konparason Cabo Verde, Holanda. Cabo, Cabo, Holanda ten txeu kabuverdianus ki ta faze múzika, na ária di múzika, ten txeu la. I kes primerus uh, trabadjus kabuverdianus profisional surji na, na Holanda. Alvês artistas ta saíba di Cabo Verde ta baba pa fazeba produson na Holanda. Yeah. Bu ta odja txeu artistas la? Ya, ali na, por exemplo, na Cabo Verde, un artista holandês ka ta anda na rua normal, ma li na Holanda N ta odjaba Suzana Lubrano, Gil Semedo N ta odja otu ora, ora ki N ta faze konpra y andura N ka odja-l, debe ser es sta fora, ta N odja kel otu ki ta moraba pertu li, Ke ki ta sta Beto Dias. Ya, Beto Dias, uh, Dina Madina Antonia Manenti, Dina Madina ta faze compra normal. Ya. Ya, pois é de lá, é de lá, é normal. Ya, a es li holandês ka, ka conxes como um grande artista e nós cabo-verdiano que ta odja no ta fla, odja Dina Madina, odja Gil Semedo. Pa nós já é normal pa nu contra com na rua. Ya, e ta, e ta kaba pa ser un hábitu normal i nu ta fika ta deskonta tanbe. Ya, ma na Kau Verdi N ta atxa ma ses barua es ten ki ta ten suguransa pamodi ya, la es é mutu konhisidu. Es é txeu. Gil na momentu sta más pa Portugal, tene projetu pa la. Ah, ok. El sta, el sta voltadu pa Portugal ku projetu ki el tene djuntu ku Classic. E Beto Dias, pa kel ki N sabe, staba, el staba más voltadu pa Cabo Verde. Últimus ténpu el staba más na Tarrafal e na se zona. Ok. Ya. Es ten rezon tanbe. La temperatura é más dretu di ki na Holanda. Kuantu ténpu ki bu ten fora ta vive la? Ami nansi li. Ok, bo nansi la. Nton dja é é konplikadu mi faze un pergunta tipo si bu ta gostaba di ben viveba na Cabo Verde, si era un proposta, talvez pa bo dja é ka é ka un resposta ki ta ba ser sin, sa ntende? Dja bu sta más pendidu pa Ya, la. pamodi N ka sabe vive na Cabo Verde é modi, mi N ta bai la só di férias, bai ben i bo na féria é diferenti di ki ora bu ta vive la, é diferenti. La ten kel mangi li? Nau, nau, so se pa bu kunpra na loja. Mas mangi la ten mas, li ten mas grandi, kes manginhas pikinoti la ka ten. Nton É kes, so ora ki argen ba feria pa ben ku el. nton kes mangi mas sabi ka ten la. Nau, nau. Ya. I nos mangi e ta ben la di otu país, pa toki txiga li na loja, ah, gostu é diferenti. Hum. Já ten festa es ali di kazamentu, já ta dadu so fogueti. La o ki ten festa dadu fogueti ou não? Proibidu di da fogueti. Cabo Verde é mais sábi, pô. É más sábi. N ten un amiga ki ben féria anu, es anu, nton nu sa ta andaba na rua, ta pasaba karu ku txeu barudju, tipu di múzika altu. El ta fikaba tudu kontenti, el ta fla, uau, fixi! Nau, li é proibidu di da fogeti. Ali te si argen kaza ki bu buzina, bu ta dadu multa. É. Isso é grave. Festa é na sala ou na casa, não na rua, pa ka incomoda argen. Pa ka incomoda. Bo, na Cabo Verde, bo é, bo é descendente na familiares di ki zona? Nha família ta mora na Pedra Badejo. Uhum. Pedra Badejo, já. La na Santa Cruz, parse-m. Conselho Santa Cruz. Aham, Santa Cruz. Ya. Sta pa Santiago pa la. Ya, é la pa Santiago. Nton, bu, bu família bai, nansi, bu nasi la, bu, bu studa la. Cabo Verde, kuantu bes ki ben? Un munti bes, un munti, pa ser más di 10 bes propi. Des, últimu bes N baba 2019, mas komu korona ben subi na 2020 dja N ka bai. Mas Cabo Verde dja N bai más di kantu bes. Nton bu gosta más di Cabo Verde di kes algen ki nanse li? Pamodi ten kes algen ki nanse li ki óra ki bai Europa, skese. Nunka ka ta bai, dja N sabe. Difísil. El fla, no, mi anu ke ten li ka ta ten la. Ya, ya, ya. No, mi N ta gosta di ba féria Cabo Verde, N ta gosta sin. Nton, dja sta. Ami di Tarrafal. Ami N ba Tarrafal kantu bes. Na kaminhu di ba Tarrafal N kustuma ba un muzeiu di kanpu di konsentrason. N kustuma bai la. Ya, N gosta di Tarrafal. Ma Tarrafal troka txeu pamodi kantu ki mi era mininu, kantu ki N ta baba Tarrafal, era diferenti. Dispôs ki N bira grandi, N ba Tarrafal, praia di mar troka, fika otu. Uma vez tinha makaku la, tinha más praia di mar. Sima ki ria parti. Ya, tinha txeu makaku na, na mar, sin. Ya. E sta, sempre sta sta na montanha, sta sta na montanha, e depois kel, kel hotel ki ta fika bera mar, ki Baía Verde, un bes era abertu, nton ka tinha, ka tinha limitason di paredi. Ah. Nton, pur isu ki ten kel vizon ma, ma mar era mas grandi, pa komu ka tinha kel paredi, nton tudu kel spasu era. Sim, era mar. Ya, bu ta konsigia baba, bu ta konsigia sirkulaba la dentu di kel spasu di hotel, ma oji nau. Ya, e troka txeu. Kau Verde troka txeu. Dja N odja ma sa ta troka txeu. Nice. Mendes, N ta agradeseu, deve ser bu ten otus konpromisu, e mas uh, foi un, un enorme satisfason bu entra na, na, na live. Uh, bu ten, bu ten konta na, na Instagram ta sigi, assim nu ta marka más konversa. Ya, N ten dos konta na. Na Instagram ten di The Money Lounge i N ten tanbe di kuza ki N ta faze di fitness, Mommy Tummy. Ah, bu, bu ta faze treinu kes Yeah, exercício? di fitness. Ah, ok. Money, money, money. Di money lounge. Splika kel termu la di money lounge na nos The kriolu. Money Lounge, uh, The Money é dinheru, Lounge é un lugar ki bu ta ba xinta pa bu rilaxa, pa bu fala. The Money Lounge é un lugar na YouTube ki bu ta bai pa bu obi tudu kuza sobri di dinheru, pa bu fala di dinheru. Pur isu. Nice. Ten un lugar di dinheru. Kel-li ki bu konta, né? Ten odja. Ya, The Money Lounge. Kel-la é di sobri di dinheru, kel otu ki N ta faze fitness é Mommy Tummy. Nton, sa fitness. Ma mi N ka bon di fitness, N ka ta mutu trena, mi preguisoso. Bu ka ta trena? Bu ten ki ta trena pa bu ka dexa, pa bu ka larga korpu. Ya, é importanti, porque é un di kes 3 izersísius ki bu ten ki aplika. É físiku, mental Ya. e otu é spiritual, ka si? Nton, Ya. sa ta faltan, sa ta Ah, faltan bo é so pa kume mangi, nton bu sta so na stunka mangi, bu ka ta trena. Não, me, Cabo Verde, por exemplo, a mim ka ta anda txeu di transporte, pa N fla verdade, N ta anda más pé na txon. Ya, ya, N ya. ta bai, N ta, N ta da N ta da nha, nha, nha pé na txon, N ta disloka. Nton, Ya. N ta kaba pa N faze exersísiu físiku sen kre. So, un bes go N ta fazeba más, ku N ta dansaba, N ta staba nun grupu di dansa. Ma kel ki Nton, ta splika la más é cardio, bu ten ki ta fa trena muskla tanbe, so anda ta kema gordura, ma bu ten ki ta trena muskla tanbe. Li ten mar, nu ten ki, ni ki pasa ta bai mar pa mata nada. Bu sa ta da so diskulpa. É ka diskulpa, é verdadi. Yo. Ma mi é preguisozu, N ta kusumi, nton N ten ki ben aplika. Si kalhar N ta ben dipôs sigi kel bu pájina tanbe di. Ta ben, ta ben. Di trenu. Bon, pesoal, N ta agradese nhos tudu ki kunpanha-nu te li. Muitu obrigadu. Nhos tudu ki da nhos kontributu na komentáriu. N ta kridita ma tema ki nu fala li kaba pa ben ser más interesanti ku entrada di Monique ta fala un asuntu más já epá konsistenti ka ki nu debe papia. Mónica, bu konsiderason final pa nu termina li. Thank you. Ya. Nton pesoal, un abrasu pa nhores, nhos fika dretu, saúdi, pas, alegria, dinheru, sa ntende? Nhos faze dinheru. Tá bem, muito obrigado. Nice. Ramos a fla el bom conch. Zé? Elbow cough, elbow cough. Kel dizer? Elbow cough, esse. Ah, é? Em inglês. Cuidado com esses termos lá, moço. Esses termos nunca te entende. Mas Ramos, obrigado também por estar ali sempre que comenta. Nós tudo que participa no comentário. E já mãe está gosta de nos convidar que cá entra de forma de repente e aborda um tema excelente. E tá fica ali propósito para volta mais vezes pa nu dialoga about temas ki ta intende e ki ta gosta di partilha ku mundus kauberdianu. Yeah. Bom, pessoal, nhos, nhos txau, fika dretu. Ami ka sima kes rapaz ki ta faze live, ta di un dispidi, ta torna pega na outro assunto, ta bem, não. Ami, ok, tchau e tchau, nhos fika dretu. Ok, tá bem. Boa noite e até a próxima.